Irolnungda lukhiba khungang adu mahosagi fibamda hanjinduna Helly nonglen khombaso khungang aduda yum saduna laikhraba matung chahi 3 ki matungni Helly nonglen khombagi yum leiriba khul adu ising manungda lupubadagi fagolakhiba khunni Pana ikoi koisinba khunni haiduna ikoi pat khun haina kaunarami khun adu laipak adugi khun singa phauna bayaba khonglambi amata leiramde patna maikai pumba koishinba ithakki khun amma oirami maram asina isingda hi tongduna phawba natana atopa lambi leiramde khul adugi hanagi khunja singdi ayambana sikibana ningthau aduna atopa khun singdagi khunja kaya ikoi pat khun asida leihalami ikoi pat khul asigi khunja sing asi suba nomba honaba adugi matikalami nakal amada Helly nonglen khombana khul adugi naha sing magi mayumda langi mahai tambirami maru oina isingi lalong sing tambirami Helly nonglen khombana ikoi pat khungi naha sing langi mahai tambire tabada leipak adugi ningthaudu Helly nonglen khombaga mamangda yanadaba leikibana Helly nonglen khombagi tonganba lanmi sing semgalaktuna magi mayokta lan haurakadra haibagi jingnaba phawrami konungda ningthau adu magi famnaiba kharaga wari sanarami ningthauna ikoi pat khunda Helly nonglen khombana khungi naha sing langi mahai tambi haibase achumbara asi haiduna magi famnaiba singda hanglaklami famnaiba amana achumbani ningthau atopa famnaiba amana amu hairaklami adudi yam phaba thabakni khun adudagishu leipak asigi lanmi sing puthokpa haibase leipak asigi lanmi masing hengkalakadoribani Helly nonglen khomba masamakna takpi tambiba lanmi singdi no poi ningthauna masida aina jingnaribadi Helly nonglen khombana leipaki lanmi semkatpagi namada masagi oiba lanmi khutpu ama semkatpa oiramgadra haibasini mahakti mayamnasu khangnaribaduni aiga nungaina khidaba leikrabani phamnaiba amana adusu chumi ningthau khanaba yai phamnaiba amana amo adumak hekta khanbasu chumloi ningjai iningthau chahi 3 ki mamangda mahaki loi mafamna dudegi kaurubada ayetpa leitana mahak leipaki damakta iningthau gi damakta tamthiraba jibasing adubu mayokna duna khulkaya kankraba aduni phamnaiba singi wadu taraga ningthau adu wakhal munna khankhirami phamnaiba amana wa thaidoktuna iningthau thangnaba awangi leibak asina ningthau gi taloi atombigi mamom sanai be mabu taloi oijagi lemerel su ohenge hairakpadu iningthau gi kari wakhalo lebirabage awang leibak asigi ningthau asi yanaba amagi makhada marup mapang oibagi wani akhoiga mari thoidokna phaba nate aigi taloi atombi amadi aigi imombu hekta pithokadaba nate adu kari tawshige haibado mayam punna amukta khanase iningthau awang leipaki ningthauna iningthau gi taloi atombigi mamombu nijaraklibase akhoigidi yamna chauna khudong chaba ama phanglabani kamdona iningthau gi imom sanai bema sibu nijarakliba awang leipaki ningthau asida yare luhongnasi haina pau chenduna matam sulemnarase adubu thauramdi samjanse haina hairaga makhoigi leibaka akhoigi leibaka gi ngamkhaida leiriba pak chauraba yaibi pat asida hijau hirenda makhoigi ningthau sulaklo akhoigi sulaklagi aduga iningthau gi imom sana ibemaga makhoigi sana lupa loipot amadi athenpot kayana haijin kharai oina pat aduda sinchi haina longnum tawrase aduga akoigi isingi lalonda amadi mirot oibada hai singlaba lanmi singna sanai bema amadi nupi singi fizol se chaduna nupi da nupi mana saduna khulaiga konana chatlaga makhoigi ningthau amadi maru oiba lanmi singbu yaibi lahun se iningthau phamnaiba adugi wadu tabada ningthau amadi atai phamnaiba sing adu wakhal muna ngaiha khantaraga loina yanarakle phare yamna lawshing leiba lalongi adubu kharadi lugani luraba thabak asibu mai pangna pangthoknabagi damaktadi phamnaiba amana wa samnae Helly nonglen khombaga akhoigi isingi lanmi singa thaba dabani iningthau asomdana ikoi pat khungi khunja
ngami ahal kharaga naha kharaga pata nga phaba chatlami khunja ngami sing adu wari sanarami handaki ningthamtha asidi hakumdagi hene ingida pataga lakpasidi isana isa kemta phawjadreda handakti patse nga masing yamna hingatpa malida nga achawbusu yam phai asi haiduna magi inlang adu chingkhali nga mayam ama yaurami amana amu adunine chahi karama sak urudraba sarenga su ure si haiduna maso magi inlang adu chingkhali ish nga sidi yam chawramine inlang aduda nga singi marakta utonguma makhum phanba ma yauraklami khunja ngami sing aduna karino haiduna lang adudagi utong manba adu lauthoklaga makhum adu hangthoktuna yenglubada manungda fi amanba machet ama konsinduna yaurami khunja sing aduna konsiliba fi adu lauthoktuna hangthoktuna yenglubada wahai kaya ama irami wahai sing adu ariba mayek sing oibana naha sing aduna pawa thoklamde masidagide ahal sing aduna mayek sing adu parubada pat adu irei macha macha lakpa hawi lechilso tapna tapna thajilaklami masidi mawong amani haiduna khunja sing adu himai leiduna khongleithuna mafam adudagi hi hontokhirami naha ama phi amanba machet adu hontokhige tawbada ahal amana hontokhino haiduna phi amanba machet adu puduna hi adu yangna honkhirami utong manba adugi manungda yaramliba fi amanba aduda iriba mayek singna ariba wahai sing adu lai hodokpagi wahai singni khunja sing aduna khanghodana parubani pat adu lechil thangjilaklami pat adugi wangmada leiba ithak macha amada leiba amanba laisang amagi thong adu maingal ama langna ngalaklami maingal adu amuba machugi uche masa panbi makhwangda muibung nyanbi lai hingchabi ama olaktuna lai hingchabi adu manil oina onduna lechil marak aduda tinki lai hingchabi adu tholakraba matungda khunja singna pat aduda amuk nganna nga phaba chatpada chahi taruki mamangda takibagum Patyaida nupi amagi khonjelda isai sakpagi khonjel ama hi honduna nga phaba chatpa khunja singna tanaraklami adubu handakti karigumba mami sami amata ude marak tasu moibung khongbugi khonjel su yauraklami moibung khongbugi khonjel yauraklabadi patyagi akoibada leichil marak aduda kwak sing pairei ising iyai aduda irei laktuna khunja singgi hi sing adu hairakduna khunja sing ising da tashinba phawba yaunarami masidagi khunja sing mamang thakta thokiba thodok adu ningsing naraktuna pakhatnarakpadagi leipak ningthogi manakta laktuna khunja sing aduna wakatpa laknarami matam asi khelai nonglen khomba amadi mahaki lanmi singdi konunggi lanmi ga loinana nupi saduna awang leipaki ningthau amadi magi lanmi singbo hatpa chatkhiba matamni khelai nonglen khomba hogi khongjat asi maichau singna soidana mai pakani haiduna chatkrabani ikoi pat khun amadi leipak adugi khunja sing laktuna ningthauda khurumlami ningthauna khunja singda hanglami ipa hoi ta da khoi lakpibadi kari tanasige iningthau yamna ngakpa tu chungba mamang thakta thokiba thodok adugumna amuk thoklakpadagi iningthauda wakatchage haiduna lakjabani mamang thakta thokiba thodok hairiba sibu iningthau chahi taruki mamangda Patyaida laini mini khangdaba nupi amagi khonjelda isai sakpado amuk haurakle khunja amana amu hairaklami adubu handakti iningthau mamangai ge duga manade nupi gi mawong saban manbi ama ubado handakidi karigumba amata uba phangde khonjel khaktamak tai aduga yamna ngaklibadi marakta moibung khongbugi khonjel su tarai moibung khongbugi khonjel ado yauraklabadi kwak singsu Patyai adugi akoibada koi pai re aduga ising irei sulai khunja sing amana amu iningthau saklalibai sei adusu khulang isagi sayek oina torokpasu yawe mayek tudi akoi karino haibado lokshin bangam jatre ariba matamgi londai oina tawe iningthau khunja amana amu kari karamba khoyum singi khudam changdamno karibu thoklaga taba iningthau aikoi bungak pisenbiyo aigi thaudi aigi leipak asibu ngakpani mayam thoina khanjin bigano
Asi hainaduna magi maichausinda onsinduna amuk makha taraklami. Masibu kari oiba yabagi ipu. Mamangaida thokiba adu oigadoribara. Maichau amana iningtho mamangaigi aduga khara manarabasu handaki asidi hanagi adudi nate hanagi adudi loishinkrabani. Handaki asidi khara khajik lugadori. Maichau adugi wadu tabada khunjasing adu amaga yengnaduna murum wa ngangnaraklami. Masida maichau aduna mayam thoina wabigano pumnamak ngakthokpa taishinaba ngamgani. Aikhoishu kupna amukta yengkhige. Ningthona amukta yengbiyo ipu. Maichau adu mamit ushinduna hiri khonkhirami. Maichau aduna pumnamak urami. Maichau adu mamit pangthoraktuna ipu. Maichau aduna tapna handaki sidi mamangaigi-duga yamna tongale. Numit kharanigi mamangda patta nga phaba chatpada langda utong amada wahai khara iba phi machet ama khunjasingna phangbibra. Khunjasing aduna phangjai ipu haiduna khunja ahal amana utong adubu lauthoraktuna maichau aduda pirami. Maichau aduna utong adu lauraga munna yenglaga ish ningthona ipu kari tawbirabage utong adubu karino. Iningthau ningthem amadi khunja punama ai wari ama lijarake munna tabiyo. Libiyo ipu. Wari ase iningthaugi ibudo pukkoki matamda thokiba yamna leiraba warini. Lai singi chakta tinmu laimu yamna kanma matam ama thoki. Matam asida lairembi machin manau anina malem asibu munarami. Masa masagi saroi ngaroi sing thadokladuna khanarami. Lairembi machin manau anise taibang mapusi daba mahaki machanupi ngaktani. Ahal aduna taibang mapusi dabagi koklengi sam mana amadagi onkibani haiduna samu laima kaurami. Samu laimadi mangal yamna lay. Mahakna chatluba mafam khudingda langna pumna mapu nganna uhanba mangal sandoi. Upal wapal sa uche oya hai lay kaya sandoi. Aduga atombi aduna taibang mapusi daba mahaki asiba sor haibadi hondokiba sordagi onki haiduna nami laima amubi kauki. Nami laima amubidi imam mammi. Aduga ayingbu nungshit suloine. Mahakna chatluba mafam khudingda ayingbu nungshit aduga loina mamsilhali. Upal wapal sa uche oya hai lay kaya uitha halami. Machin manau anise unaba yaramde. Malem taibang asi munaduna hekta khatnarami. Masidagi taibang mapuna masidi yararoi khangladuna samu laimana ayuk ki lairembi ohenki. Aduga nami laima amubibuna amamba numidangi lairembi ohenduna machin manau anido unahankide. Samu laimadi magi panthongna piba sintha-sing pangduna ingna lairami. Adubu nami laima amubidi marei khara tawrami. Aduna phattaba thawdok wathok huran jinti singi lairembi su oiki. Asumne iningthaugi ibudo pukoki matamda nami laima amubi saphonglaktuna pamdaba thawdok wathok huran jithi kaya thoraklami. Patsingda amadi patsingi akoibada saroi ngaroi sing tinmu laimu sing thadoraktuna khunja singbu kihan khanghanba mamsilakpada yumdagi mapan thokpa ngamnekhide. Patrumda chatpasu kanamata ngamnekhide. Masidagi iningthaugi ibudo pukokna matam adugi amaibi yamna haibi ama hida patta thaduna nami laima amubibu taina handuna phaduna hojik ikoi pat khungi romda leiriba pat asigi wangmagi chidaida laisang ama saduna phajinduna thamkhibani. Nami laima amubibu thadoknaba laiwa iba phi machet ado utong amada haptuna nung ama yanduna khaw amada patta thadaduna irol nungda luphankhibani. Madugi nami laima amubibu thadoknabagi laiwa ado madu iba phi machet adugi utong ado manung asida yauribasini. Asi haiduna utong ado amu utli aduga amu makha taraklami. Nami laimabu thadoknaba laiwa ase
ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯅ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯨꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯃꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯊꯗꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯍꯤꯔꯦꯟ ꯃꯉꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯛ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯈꯨꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯥꯜꯍꯝꯕꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯍꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯣꯜꯗꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯍꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦꯗꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯥꯎꯗꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯔꯥ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯍꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯟ ꯀꯌా ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯛ ꯀꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯡꯕ ꯊꯨꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯍꯤꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯞꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯦꯂꯩ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯦꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ
Part aduda asum hijau hirel sing aduda som lakpada part adu leichil thajilaklami ngai haki matungda nupi amagi khonjelda isai sakpagi khonjel ama part aduda khonthangna na taraklami Helly nonglen khomba amadi lanwi sing adu karino haiduna koyeng yengnarami chahi tarukki mamangi thodok adu ningsing naraklami lanmi amana isai sakpagi khonjelini masibu chahi kharagi mamangido amuk hawraklaba jala Lanmi amana amu mamangi dudi loishinkrabadaini masina karino Helly nonglen khombana lanmi sha khuselo cheksinse asi haiduna koyeng yengduna asum hi honduna chatlami khonjel ngakta sumtai karigumba amata ude khonjel adu sumtarambadagi moibungi khonjel ama yawraklami moibungi khonjel adu tabada arapa mapam amadagi khonglakpagum tarami moibungi khonjel adu yawrakpadagi part aduda Kwak sing khongduna koi pai naраklami Helly nonglen khombana masidi mawung amanine lanmisha phibamda layo asi haiduna makhoi loina khulai satoktuna cheksinna leinarami kwak sing adu Helly nonglen khomba khogi hijau hirel adugi akoibada yakna khongduna koi pai rami masidagi leichil sing adugi marakta musuk muba maikhugumna manilgumba pairaklami Helly nonglen khombana musuk muba maikhugumba aduda munna yengbada musuk mubi maikhugumba manilgumba adugi marakta nupi amagi mamai ama olaktuna isai saklamba adu nupina kappalawbugi khonjelda tabada yamna nungaitaba amagi khonjelda olaktuna maikhugumba manilgumba sing adu numidangi lairembi nami leima amubigi sayon lai hingchabi adu olaktuna kwak sing aduna Helly nonglen khomba hoida paisinduna chikpa khotpa hawraklami masidagi Helly nonglen khomba khoiso moigi thangsang adu haiduna kwak sing adubu hatharaklami nami leima amubigi sayon lai hingchabi aduna magi uchek masa adu chaungna pakna phantoktuna maikhugumba manilgumba onduna Helly nonglen khomba hoida paisinduna lanmi kaya maina chakthektuna ud olhanduna hatorami hijau hirel aduso ising ipak mathak aduda mathak makha olami lanmi kaya maina chaktuna ud onduna halamlaga Helly nonglen khombana maikhugumba manilgumba sing aduna yomsinduna nami leima amubigi sayon lai hingchabi aduna phaduna paiduna chatkre lanmi khara khaktama hinghorami makhoina purakpa sana lupa loipot amadi athen pot sing aduso patki ising aduda taduna loina mang taklami lanmi khara ado yamna wana hi matek amada honduna konung yawraktuna wari pumba ningthauda tamlami masidagi thengdakrabadi phararoi khangbadagi yamlaba ising lanmi sing amaibi khara amadi famnaiba singa ikoi pat khurumda leiba part adugi wangmugi chiraida leiba laisang aduda tarami pata hi tongna amaibi amana lanmi singda sumna hairami nakhoi khulai hekta satpa yade ko yamna chakri kanba amadi sauganba lairembini lairembi asina sayoliba laihingchabi asina amuka heli nakhoi na khulai hekta satlurabadi kudong thiba nangani aduna yamna ingna tapna taisinaba Helly nonglen khomba busu purakna bhotnasi asi haiduna wa melami asumna hi holakpana ariba laisang adu leiriba mafam adu yawraklami laisang adu ithak macha amagi chingchepta leibani amaibi sing adu hida tongna laigi polam sing pothoraktuna lai hingchabi adubu taisinaba sem sarami utongdagi fi machet adusu lawthoktuna thamlaga laison tinson tawba hawraklami laison tinson hawrakpadagi laisang adudagi musuk muba maikhugumba manilgumba sing paithoraktuna nami leima amubigi sayon lai hingchabi adu olaktuna mayam adugi mamangda uchek masa adu chauna pakna phantoktuna paiduna leiraklami amaibi amana khoyum oibi nahakti matik magul chawbinido taibang kanana su nahakpu singnaba matik nate nahakna taibang malem asida saphonglakpadi kari karamba apamba leibagi takpiyo nami leima amubigi sayon lai hingchabi aduna munna yenglaklami Helly nonglen khombadu laisang adugi nakanda thokhalakuna lefalami Helly nonglen khomba adu lai hingchabi adugi mitrangi langda thuduna masa wakhal tadana leplami mafam adubu nillaba khonjelda taibang miyoiba chahi chakaya aina laisang asida yata aduna leibada aigi mafam asibu
तोखाइना लापना थमदुना नखोई कना अमतना इरात थौनी तौबुदि लाइरदना हन्ना फाउबा येंगलदे यातादुना लैरबा अइबो नखोइना हुंदोकपनि तौबिमल खंगदबा अपंगबा ताइबंग मियोइबा नखोइबो अइना परा तंबिरमगनि हे खोयुम ओइबी पंगलबा ताइबंग मियोइबा अइखोइबो ngakpiyu खोयुम ओइबी नहाकपु ngasiदगी चाही खुदिंगी इरात चगे अवा अना ताहनबिगनो नाहगी अपाम्बसु पिजगे नामिलैमा अमुबी सायोन नामिलैमा अमुबीगी सायोन लाई हिंचाबी अदुना नखोइने अइगी अपाम्ब पीगे हाइरबदी अइगी अपाम्बदी मियोइबा अमगी कोक लुरेल अमा अइगी इफमदा लालू चल्लो लालू चनबा हाइबदी मियोइबा अहिंगबा अमगी कोक कक्तुना लाइदा कत्तुना लाइसंग अदुगी ममांगदा फुंबा असिनी लाई हिंचाबी अदुगी वादु ताबदा अमाइबी अमदी मयामदु मथा साना खेलै नोंगलेन खोंबा अदो अमाइबी अमगी लाइवाना वखल तारकलमी अदुगा लाई हिंचाबी अदुगी मित्रंगी लांगना कनबा हेनबना मफम अदुदगी चटपा नांथोकपदि ngamlamde अमाइबी अदुना लाई हिंचाबी अदुदा हाइरकलमी हे खोयुम ओइबी अहिंबा मियोइ अमगी कोक लुरेल पीबा हाइबसे मियोइ बदुगी थवाइसु मांगदौरिबनिदो मसिनतबा अमा पीगे अमा ताकपियो मसिदगी नामिलैमा अमुबिगी सायोन लाई हिंचाबी अदु सावरक्तुना नुक्सित अकनबा सिलक्तुना पाट अदुगी इसिंग इरै लाखलक्तुना हिसिंग अदु नोमलक्लमी मसिदगी पाखतनदुना वखल मांगनरिङै मतम असिदा खेलै नोंगलेन खोंबना मागी थांग अदु सत्तुना मसाना मसागी कोक लुरेल अदु मथंदा हाइदतुना लेंथचरमी कीरबा तमथिरबा मतौ अदु अमाइबिसिंग लानमिसिंग अमदी फमनाइबसिंग अदु येंगबनतना उपाय लेरमदे असुमना खेलै नोंगलेन खोंबा मसागा मकोका तोंगान तोंगान तादुना मथ्वाइ मांगलमी मसिदगी खेलै नोंगलेन खोंबगी कोक लुरेल अदु नामिलैमा अमुबिगी सायोन लाई हिंचाबी अदुना पुदुना मुसुक मुबा मैखुगुंबा मनिलगुंबा सिंग अदुगा अकनबा सापु अमगा लोइनना लाइसंग अदुदा चंगखिरमी खेलै नोंगलेन खोंबगी कोक लुरेल याउद्रबा थवाइ याउद्रबा मसा अदु लानमिसिंग अमदी फमनाइबसिंग अदुना कोनुंगदा पुरक्तुना लैपाकी थाकता अचौबा इकाई खुमनबा उत्तुना लैरोल चनखिरमी मसिगी मतुंगदगी खेलै नोंगलेन खोंबबु इकाई खुमनबा उत्पा अमदी निंगसिंगबा ओइना लानगी हिजाव हिरेल सिंगी मनिंगदा खेलै नोंगलेन खोंबगी मकोक सादुना हपनखिरमी